If you are more than 45 years and attain menopause, pregnancy seems unbelievable, is it? But with the modern techniques of IVF, we can bring back your menstruation and the uterus can be made ready for a pregnancy with a pretty good success rate. Kibriyo na kaleng gijaka wat kinong jungo kai pertai na kaleng kijela bat kiri kilet nadu kapor dang step perngap ha kapor bampat mi kesngi syaka shnong nong jrong ban ap ban yo ban pet ikejing mi jong kesngi dalaki jong kikmat bat ikejing itenat bat kejing yak biet jong kilo akibatap ikilom bat ikan jaka borok gowai Namar kejeng tuat kinong jungok kai pertai bagalajur palat kum takador bar shnong nong jrong kalapan bana bakan khang ya kijaka jungok kai kibran ka shnong nong jrong naruk gajan miet jong ka arp nyo trek kula lengkot arajar arpusau bar hadu ka step ka babot namar kejeng penlong ya kejeng eseng samla mau kenro presbytery kabahap akabalang presbyterian nong jrong hakini gisngi Kadau ko bala penlong ya kador bar shnong ban khang ya kijaka jungok kai kadai ban penti kena bahkan ammi kejeng deheng kali kebajur hakini gisngi belong kejeng eseng he Bat kador bar shnong kala kerpat kipat ba baki nomwan kai shnong jrong hakini kisngi lan no tangi kitu kipat ba kible shim benta ha kajing eseng presbytery Kani kalong kajing pentep ha kador bar shnong jrong ba nadu ka jan mit ar pinyo torek bat kumjuk ru ha step ar popra torek jong benai kala lungkot ar hajar apusau kador bar shnong jrong kala rai ban khang lut ya baro ki jaka chung kai ki badan hapo jok shnong amar bakadon kajing eseng samla mau kenrau presbytery hapo kabalang presbyterian nong jrong kumta khnang bakan light na kanu kajing henggi kali kumjuk ru ba kajing eseng kanjat bet renti tang larai bangin khang ya paro kijaga jukai hakitai asni publish bun na benta kajing terelang jopi